côte de Pordic. Plus modeste au midi, circonscrit le rivage. Pordic au bâtiment des pénibles arrivages. Ce n'est pas que la mer ne lui verse ses eaux, et qu'à ses 100 vallons elle fasse défaut. Au contraire, les flots et ses hauts promontoires, vainqueurs de l'océan, sont une de ses gloires. Il est vrai que du port tous les riches produits n'abordent pas son sol, et s'ils lui sont ravis, pour lui les grands aspects et la libre pensée s'y trouvent plus à l'aise. Et l'âme dégagée de ses terrestres liens vers le bien infini s'élance plus légère et d'un vol plus hardi. Ainsi l'on vit jadis un simple promontoire prendre une place illustre aux pages de l'histoire, au lieu les plus vantés disputer leur renom, faire parler Athènes et de son Parthénon, égaler si non l'art, au moins leur renommée. Tous le nomment ce cap, que de la mer Égée viennent battre les flots, ce sunium fameux où s'inspira Socrate, où des temples pompeux réunirent jadis la foule au sacrifice, tant ces lieux pour prier semblaient être propices. De par lui cependant, qu'avait-il ce rocher, et mille autres qui put le faire préférer? Était-il le rempart d'une grande cité, et par ses citoyens sans cesse visités, offrait-il au regard la plus riche culture, des champs remplis d'épis, des fruits, de la verdure? La treille venait-elle, attachée aux ormeaux, de sa grappe vermeille enrichir ses coteaux? Voyait-on sur ses flancs des pins, aux frais ombrages, où prenait ses ébats la jeunesse volage? Non, le roxonium d'aucun de ses attraits pour attirer les Grecs ne s'embellit jamais. Mais à ses deux côtés sur une mer immense, surplombait un sommet dont la fière apparence ravissait le regard, et sur un monde entier semblait donner l'empire et le faire régner.